For the first time, the number of people who are on the vouchers roll in the country surpass 27 million. Kweziphambili kwiindaba zethu ngokuhlanje bethe bhazalala kulo lonke eli abantu beyokubhalisela unyulo luzayo lukazwelonke kwaye ikomishoni ezimeleyo yonyulo ithi le mpelaveki yesibini yokukhuthaza ubhaliso lovoto iqale kakuhle kakhulu. There is no need for uvota. What's the use of vote? Uvotela ntoni? Abantu ngokubona ngobuningi babo bakhuthele ukuthi bayokubhalisela ukuvota. Nangona bebephume ngonina abantu kuyakubhalisela uvoto kodwa ziyabetha-bethana izimvo ngalomba wokubhalisela uvoto nangovoto ubuqu. Our Bafana has really made us proud. Kwezemidlalo umongameli weli umnumzana uRamaphosa unqwenelele iqela leBafana Bafana impumelelo kumdlalo walo wangokuhlanje we-quarter finals neCape Verde. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlanje andamba indodwa andamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsonto. Inikezela ngengxelo yokulungela impelaveki yokubhalisela ukuvota ikomishoni yonyulo ezimeleyo ithi lithe kratya okokuqala ezimbalini inani labantu esele bebhalisile ukanti nomongameli Ramaphosa ubhengeze ukuba bazawuxhamla kwi-NSFAS abafundi abanabazali abasebenzayo ukususela kunyaka ozayo. Mongameli ubehamba-hamba eSoweto eRhawutini namhlanje ekhuthaza uluntu ukuba lubhalise khona ukuze lukwazi ukuvota kunyulo olusemnyango. Ukugaleleka kwakhe eSoweto umongameli Ramaphosa ufakana imilomo nosomashishini ebakhumbuza ebakhuthaza kananjalo ukuba babhalisele ukuvota. So if I want a shirt, can I buy a shirt? Yeah. Oh, I wanted to buy a shirt. Utyelele neminye imimandla kule lokishi ephulaphula izikhalazo eziquka ukunqongophala kwamanzi. We know of this problem and the Rand Water has been attending to it to increase the pressure because they've been having water supply issues. Kanti nengxowa-mali exhasa abafundi NSFAS ayizuba namkhethe ukususela kunyaka ozayo. We want it to be implemented this year, but it will really gain more effectiveness next year because the missing middle, the people or young people from families that are slightly better to do. We've been focusing on the working class and poor parents. Now we need to give attention to the missing middle. Utho ezingomba isifuba umongameli ngethuba abantu bencoma umsebenzi omhle karhulumente nangona isekho imicelimngeni equka intswela-ngqesho. They've also been raising issues, broader issues of unemployment, which we are alive to, and we've told them that we will continue to work on this. Generally, I found the mood very positive, very, very appreciative of what government has done. Kwelinye icala ikomishoni yonyulo ezimeleyo ivakalise ukuba linyukile inani labemi beli asele bebhalisele ukuvota. For the first time, the number of people who are on the vouchers roll in the country surpass 27 million. And we want to maintain it at that rate so that we go to the elections with the participation of as many eligible citizens as is possible. Kodwa ixhalabile le komishoni ngokuhamba ngonyawo lonwabu ukubhalisa kwabantu abatsha. We continue to be worried and concerned with the underrepresentation of young persons, not because there's apathy on their part, but because we think they've had disproportionately less opportunities to register. I-IEC ke ithi ubhaliso luqhubeka de umongameli abhengeze umhla wonyulo.
Ukanti amaqela ezopolitiko ebethe ebhazalala kwiindawo ezahlukeneyo ekhuthaza uluntu ukuba lungaphoswa lilithuba lokubhalisela uvoto. Inkokheli ye-EFF uMnumzana Julius Malema ukhuthaze abahlali baseVerulam kummandla eTheku KwaZulu Natal ukuba babhalisele ukuvota yaye xa bevota ze bavotele umbutho ozakuza nenguqu eluntwini. Ukwavakalise ukuba banelunda ngenkxaso abayifumanayo kweli phondo. Umnumzana Julius Malema uthi umbutho wakhe uzakuza nenguqu ngokuqinisekisa ukuba ulwela ukubuyisa isidima sabantu abantsundu. We don't want you to rent. We want you to have your own house. Because land, when we say we are fighting for land, we are fighting for you to have a place called home. When you have a place called home, you also have a dignity. You have, when we give you land, when we give you a house and a beautiful house with a flushing toilet, we are restoring your dignity. Ukanti uzikhabile izirhogiso athe zenziwa yeminye imibutho ukuba xa i-EFF inokulawula uluntu lungatsala nzima, uhambise wathi bona bengulombutho baza kwenza ngaphezulu kokwenziwayo. If EFF gets into government, is going to take over SASSA. You will no longer get your 350. You will no longer get your social grants. It's a lie. It's a pure lie. Tina, we are not going to stop the 350. We are going to pay you according to your qualification. If you don't have matric, uzohlala nge-350. From matric upwards 2,000. Kananjalo kaMalema ubongoza amadoda eliphondo ukuba khusele amabhinqa nabantwana ekubeni ngamaxhoba empatho gadalala nokuvengulwa. We as mphakathi must rise and say you are not going to kill in our name. In our community there shouldn't be anyone who gets raped. If anything, a man who sees a woman at night must accompany that woman to a home and make sure she's safe, because we are not a banana republic. Eqabelisa uthe abathandabuzi ukuba banenkxaso engagungqiyo kwiphondo laKwaZulu Natal yaye oko kuza kucaca kumsitho wabo wokugaya inkxaso eMoses Mabhida. Kusenjalo imimandla eyahlukeneyo kumaphondo eli nathi alungela kusuku lokubhalisela uvoto. Kwisixeko saseKapa eNtshona Koloni abahlali bommandla iCovid baye bamehla ngelithi amagosa ka-IEC awazukungena kulo mmandla nanjengoko leminyaka emihlanu idlulileyo bengakhange bazifumana iinkonzo zoluntu. Abahlali bathi abakuboni ukubaluleka kokubhalisela ukuvota nanjengoko urhulumente ethe gqolo nokungazifezi izithembiso zawo. Abamfuni u-IEC because sine 5 years sihlala apha. Asenazi basic services. When comes ngoku kufuneka kuvotiwe, kufuneka uceba akwazi uzongena no-IEC. There is no need for uvota. What's the use of uvota? Uvotela ntoni? Uba yena makalalekile nabantwana bakhe. Bathina abantu abalele emanzi, bathina abanye abantu. Kanti kwiphondo laseMntla-Ntshona abo baphila nokukhubazeka bazityandikile ngokufumana ithuba lokubhalisela ukuvota ngelithi nabo bazawukwazi ukuvakalisa izwi labo kokubeka urhulumente ozakuza notshintsho. Ukubhalisela kwanokuvota kubalulekile kakhulu, kubonisa utshintsho empilweni yam. Ukuba andibhaliseli ukuvota, izimvo zam azizukuvelwa ntweni, kwaye kwa abantu abaphila nokukhubazeka abazukuthathelwa ngqalelo. Kwisixeko saseRhawutini abantu bebephume ngobuninzi kuquka nabo bethebwa ngamaxhoba okutshayelwa zindawo zokuhlala. Bathi eli lelo thuba labo lokuqinisekisa ukuba bagxotha intswela-ngqesho negqubayo kulo mmandla. Njengoba sizovota sicela ushintsho. Siyiyuthi asinayo imisebenzi, sibhekene nenkinga nencindezi enkulu kabi ngoba imisebenzi ayikho. Siyafunda, siyagogoda, siyaqeda, egcineni bafuna i-experience lesingenayo thina eziyuthi. Abantu nje obubona ngobuningi babo bakhuthele ukuthi bayobhalisela ukuvota, nathi siyabakhuthaza impela njengabaholi bomphakathi kule ndawo ukuze kwazi ukuthi kube noshintsho. Kulindeleke ukuba abo bangakwazanga ukubhalisela ulonyulo namhlanje basebenzise usuku lwangomso njengethuba labo lokubhalisela ukuvota kokugqibela.
Babambe intlanganiso abafuyi basematatiyeli eMpuma Koloni nabaseLesotho ngenjongo zokusiphula nengcambu ubusela bemfuyo kule mimandla mibini iminyaka eliqela amafama kumda weLesotho nematatiyeli eqobisana nobusela kodwa kungekho mtyhi ngoku onke amaqela abandakanyekayo anethemba lokuba esi sisiqalo sokuphelisa nya umkhwa wokwebiwa kwemfuyo. Le ntlanganiso ibizinyaswe ngamalungu omkhosi wokhuselo oMzantsi Afrika namapolisa aseLesotho. Imibutho emibini yamafama ivumelene ngamxhelomnye ukuba umsebenzi wawo kugada amasela ze ufunyenwe nobungqina obuliqilima ezenzela kwimfuyo engeyo yakhe afumane isohlwayo esiqatha. Kulaa ndawo yaseMaluti kulapho ekhuseleka kakhulu amasela. Ngoku siyafumana uba into yokuthatha isela silisepha ayisincedisi. Kungcono uba sizisebenzele lona thina sigqibe ngalo ngendlela eseligweba ngayo sivumelane. Ndithi le nto esithibanisile apha thina sele batho badibanileyo eSouth Africa neLesotho kila batho bayisithathela imvuyo yabantu sibona isiyenzile irayithi kakhulu mkhulu kuba isawukhulisa abantwana bethu. Abezokhuselo babongoza omabini lamaqela ukuba nangona eyimbumba yamanyama elungele ukungena edabini lokuqobisana nobusela kodwa makaqiniseke ukuba imfuyo yabo inophawu. Ndiyanibongoza ukuba niphawule imfuyo yenu ukuze ingebiwa ngoba umntu uyakwazi ukweba inkomo eLesotho aze kuyithengisa apha ibe ingenaphawu ukubonakalisa umnikazi wayo. Umasipala wasematatiyele uyixhasa nxa zonke le ndibanisela yale mibutho yabafuyi. Into yethu thina kukujonga nje ukuthi siyabancedisa kule nto enepound senze sho ukuthi imithetho esiyenzayo ibylaws zethu kwamasipala ziyancedisana nawo. Yomibini imibutho ikholelwa ekubeni lo mtshato uzawuzala amathokazi ibe yimbali into yobusela bemfuyo kulo mmandla. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa Newsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya. Kuza kukhetha amakhwenkwe emadodeni kumdlalo wangokuhlwanje wetumente ye-AFCON nophakathi koMzantsi Afrika kwakunye neCape Verde. UMzantsi Afrika uthuqule waligangatha ukuqinisekisa ukuba badlulela kwinqanaba elilandelayo lale tumente. Ndinethemba msasazi into yoba iBafana Bafana izawuwina nakanjani. Ndinayazi le ndebe ndizobuya nazo shaye Cape Verde nekwiNigeria nizinofika ama-final ndizobuya nayo. Xa benongayitshintshe indlela bebedlala ngayo naMorocco bangagqitha bebaleka kule Cape Verde futhi nalo Nigeria leyo abanoyibonela ntweni. Owona mdlalo endiwulindeleka ngamehlo abomvu ngoyi-semi-final between South Africa neNigeria ngoba siyagqitha namhlanje nqawelinye iqandeni. Yenze ebengakulindele iBafana Bafana idlulela kuma-quarter final. Ngilindele ukuthi nalo mdlalo namhlanje ke ntambama yenze okufanayo uma isihlula iCape Verde siye kuma-semi-final. Awuzashintsha izinto madoda wadla Bafana Bafana walala wasala izowina namhlanje. Ngiyathemba ukuthi sizoyishaya iCape Verde futhi nje nginalethemba lokuthi vele siqhubela kwi-semi-final. Bandandishilo even kwimoro ndathi siyadlula pha and namhlanje ke is payback time siyadlula futhi siya kwi-semi-final. uCharlie Abongile Mashana uthi ngekhe sityiwe iCape Verde ifana nje neCape Town Spurs uthi. Ubukwana Mzukisi uthi msasi iBafana Bafana izodlula kulona umjikelo iye kumjikelo olandelayo abafana bayadlala mna ndiyabathemba uthi Danko esebizana. uBrazed Zingisile Mgogodlana uthi liza kudlulela phambili msasazi wam noko ithemba liyenyuka ngokwenyuka ngoku akusafani nakula game yokuqala shekwakhiba esiteke. Bukela ungaphefumla kwimiqolo yethu sebenzisela nombolo kaWhatsApp ne-071 670 2548. Kanti uThabile Makhaphela selengqangile neMozulu. Usabukela Iindaba kuChannel 163 apho kaloku ekhaya kwi-DSTV bethu ekhaya mandikwamkele apha edeskeni yam enkulu yeMozulu igama lam mna ndinguThabile Makhaphela uMamthembu. Namhlanje nangomso nantsi kaloku iMozulu.
Zontsudu ekhaya ke lokusiya sivule ke liqonga lo phasika ngokubanzi ingxelo apha eMzantsi Afrika ukuxhaphaka kakhulu kwemvula ukutshisa okugqithileyo kwelanga nokubhudla kakhulu kembukelo kwemimoya kaloku ngamandla kwiindawo ezikufuphi nonqweme njengapha kuphondo lifana phaya entshona koloni phaya koFred and bavuke ekuseni ngomso ngaye kaloku la 20 degrees bukela amaqondo okutshisa ke aphansi naphezulu ngomso sivula kaloku phako laphondo laphaya empuma koloni njengapha koAlvane Jamestown eKomani ko15 degrees ekuseni babe nosuku belivala ko32. Ndathi ke bethina kaloku Imozulu kwakhona phaa kwiphondo likumbindi apha eMzantsi Afrika elo ke yi-Free State njengaphaa kumantshela phondo ko15 degrees phaa eSasolburg baqukumbele balihlolo kamnandi futhi lwasuku ngamafundla ngephi ka30 degrees. Nanti ke bethina kaloku Imozulu futhi ephondweni lethu lipha lona entshona koloni njengaphaa kaloku koWorcester kwasezinoko kufudumele kamandi phaya ngala 20 degrees bavale lwasuku ngamafu qabaqabathi abafu kakhulu phaya ka36 degrees ngorhatya phaya ngomso. Benjeje phaya ephondweni futhi kuseNorthern Cape imbukele ekhaya phaa njengaphaa koJiara kwimpuma yephondo phaya kwasekuseni bavuka kakuhle phaya ko17 degrees bavale besoka lamini ngamashumi 3 nje imbukele ekhaya akhatshwe sisinye. Zebenjeje phaya ephondweni liphakamileyo apha eMzantsi Afrika elo ke iphondo yi-Northwest njengaphaa kaloku koRustenburg kwasekuseni phaya ngo19 degrees baqukumbele besoka usuku lwabo ngama-33. Zebenjeje ke bukeli kweli phondo alilapha kaloku eGauteng apho sisasa zakhona bethu nathina Pretoria ngo17 degrees kwasekuseni ngomso thuncebe nosuku lwabo beluvala kamandi ngo32 degrees okhatshwa nje ngamafu. Ukanti ke bukeli wami yona Imozulu phaya ephondweni bethu elimandla kakhulu phaya liphondo elo ke elifana kaloku loLimpopo phalaburwa phaya kwasekuseni ngomso ngo21 degrees ngamafu khona futhi kusibeleke ilwandle laphaya ka32 degrees Thoyendo ku20 ekuseni. Kanti yona Imozulu yenjeje kwakhona phaya ephondweni mbukeli kusempumalanga njengaphaya kaloku eMalahleni kwasekuseni futhi ngo16 degrees baqukumbele Imozulu phaya kaloku eEmelo ngama-20 mbukeli ekhatshwa sesasibhozo. Xa siyivala sisoka bethina khona bidesika le Imozulu phaya kwaZulu Natal njengapha kuMantle ePongola ngo32 degrees phaya emini ngomso kanti phaa kwincam yeli phondo njengapha kaloku mbukeli koLadysmith ekuseni ngo16 phaya ebusuku ngo32 degrees. Bethina ke itsho ke imeko apha kwam kwidesika yeMozulu mna ndingungoza ndikuthanda kangaka xesha limniyowe. Bukela ungazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Iindaba Zethu 163. Asinawuphuma sigoduke ke nathi singakhange sinqwenele abafana basekhaya impumelelo ngokuhlwa nje kamnandi.